Anai ƀôn sang, mơi rai pơ anai plih bơnga wa kơ anai, anai ƀôn sang. Tại vì nó mới con chơi với bạn bè á. Hôm qua. Mă bơnga ŏk ƀơi anai. Hả? Mă ŏk ƀơi ah? Ŏk, kâo tơm mơi thua anai năm chẳng. Mă ia, mă riau ia anai kơ. Tui ñu mă teh anai. Anai, anai, mă hĭ bơnga anai, mă abih yơh. Anŭn tơm anai. Lĕ bơnga mơtah kơ hrơi kơ tliu abih pơ anai kơ anai yơh. Hả? Kơ su anai hă? Su, su lah. Kơ lĕ bơnga mơtah lĕ. Bơnga mơtah hă? Tŏh ia. Tŏh ia anai. Anai hă? Anai nă mai. Hă? Kơ djă pơ ia anai nă. Hông anai lah. Hông anai. Anai mơ̆ng anai kơ tăp yơh anai ƀơi. Yơh dih, dih lŏ lui anŭn mơ̆n dih. Tui tlam hĭ bơnga kơ sô ƀơi, ƀơi kơ dih rai blĕ lŏng tơ̆ng anai. Yơh anai ñu plĕ rơ̆k tơ̆ng anai rui. Anŭn kơ čă hiam dih yơh. Ta rơ̆k glông anai ñu ta. Anai ih lĕ ñu puăn, trai brô rai đăm dih anai, anai glông 1 met lĕ anai. Kơ tui arăng jah, kơ tui glông arăng juă yơh anai. Ta pah kông arăng anai, anai, anai. Rơmet anai, anai, arăng lui, arăng met yơh. Hă, lui, lui, pui anai. Anai wia ñum lah. Anai, Yuan yua čŏk đe kơ anai. Wia dŏ pơ dih anai ñu wă kơt anai huyết áp anai. Sa thŭn anai. Pĕ wĕ, tŏk brơi kơ ñu ñum dơ̆ng, kiăng kơtang. Rơmet kơ ñu hmâo prăk anŭn kiăng. Anai hlâo nao pơ Mi mơ̆n kơ anai. Đŏng thêm tăm dih tŭm thŭn, 3 thŭn đŏng anai yơh. 3 thŭn đŏng anai mơ̆n. Ƀơi tlâo Mi ah. Mi thŭn. Tlâo. Mi ah. Thŭn ƀơi anŭn. 2 thŭn dơ̆ng. Hŏ, mă rai đŏng kơ ƀơi kơ hmâo, ha blan, ha thŭn anŭn 600 dih. Anai, ană biă ñu anai met wa. Pơkuač lăm kơ ñu hmâo prăk 20 ñu hak, tŭm tŏk anŭn. Čă bánh mì yơh, cà phê yơh, bánh mì. Anai yơh. Mơi, ñu ngă ta krăn ngă dăm, lĕ ning nong, ning nong ta kơ lĕ mơi. Yơh. Kâo či iâu kơ anai anai lah. Anai anŭn pă rơbian hă? Ƀut pơ anai anai, ƀut pơ kiăng anai. Anai kơ pơđuaĭ anŭn pơ dih. Dơ̆ng kâo huĭ kâo anŭn lah. Kâo ƀu thâo krăn lah, kâo lăng lah, hiư̆m anai kâo lĕ. Kâo lĕ kâo ta pih ƀơ̆ng anai nă. Hơpô điện thoại ta lĕ mơ̆n mơ̆ng dih mơi ah. Rơngiă prăk kơ anai lăng mă tui anai anai. Amĭ ih lăng ngă dăm čăt sung kŏ yơh, ao kŏ yơh ih lăng. Anai, ñu anai ƀiă. Anai, anai. Lĕ lăng anai. Aduh. Ih, rơbiăt hŏ wĕ ta yang ñu. Ih lăng, anai met wa. Tơ ih lăng tơ anai ngor gĕt anai, hai đang Tết anai. Gần thế giới. Kơ ñu dêh kơ kâo. Anŭn dơ̆ng. Pơ. Ƀơi pă čơ anai, đar đuaĭ eng weh. Mi tơpă kah gĕt rôl anŭn lĕ ngor gĕt kah gong điện anŭn lĕ anai. Anai ih hia kơ tui anai met, ih ƀu hia anai ƀu tŭ. Anŭn yơh. Ih hia kơ tui. Hơi, rui, ih mă ao đar kơ ñu, wia kơ ƀu klă ñu tŭl anŭn lah. Hia anai anŭn nih ƀu pap rê ôh. Pap mơ̆ wia, mă wia, pap mơ̆ samơ̆ mơ̆ng anŭn lah. Tơi, anai yang Ĕp sang phrâo yơh. Yơh năm tlaih ñăm puăn wia wa. Mĭn nao wa. Tŭ ƀơi lŏn tơnah anai yang năm anh ta yang či ĕp yơh anai. Ơ, mơ̆ lah. Anai. Anai, anai, bơnai brâo ñu mĕt wa hŏ. Brâo rai, rai tăm brơi truh anai, mĕt ah. Mơ̆, ƀing, ih lăng anai, mai ka ƀu hia, ñu hia bĕ, kơ ñu hia bĕ. Kơčăt anai. Mă hăng anai, mă hăng pĕk mơ̆n anai yơh. Hia anai. Čăm truh anai tŭ bơnai brâo tơlơi hŏk anai, ƀu hia bơnai brâo. Ih, anai ĕp hăng dêh, ĕp hăng pĕk pơgơ̆ lĕ mơta dêh lĕ. Anai hmâo ih thâo, kâo ruai hmâo ruai arăng ruai kâo anai. Ơi, kâo djai ƀu hia, tơ ih kâo djai kâo hia. Ih mơ̆ lĕ kâo. Pơ ơi yă ta djai ƀu hia ôh. Anŭn anai, kâo dŏ pơ Thái hia, eo kơ juăt hloh mơnuih ih lĕ. Kă ta anai ta glĕ ƀơ̆ng čơi ñu ta čơkă anŭn anai. Sa ƀơ̆ng kơnăm. Mơi kơ djă pha ƀu pơkhuă. Pơkhuă kơ ta pĕ pha, djă pơkhuă pha, pĕ păk pĕ năm. Hiư̆m kơ anh glĕ mă dong. Pĕ mă tŏng pĕ rê, pĕ mă ria tŏng pĕ rê. Ñu toh thâo wă. Mă thŏng kơ djă thŏng mơ̆. Kâo kiăng plơi anŭn, anŭn, kiet tih, kâo lĕ, kiet prong tih, čăm pơmŭ. Anai him anai. Anai, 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 anai. Anai kâo lĕ tơm pluh thŭn tŭ, anŭn hmâo kơnung djuai ƀơi anai. Tơngŏk hă čô anai. Hă? Ƀu dih mĭ đơ̆k. Hmông, hmông kơ lĕ. Hăng ačang. Tơl dêh. Kâo rê čon anai, kâo čon rê lŭk ñu, kâo lĕ mă lŭk anai wơ̆t. Kiăm anai anŭn kông đŏng ta soh anai, kiăm anai. Mơ̆ng anai. Anŭn tuah mơ̆n anai. Kiăm anai. Kâo anai kâo kiăng kiăm. Ƀơi hrơi anŭn tuah nong plŏk kơ hiam ƀơi. Nao plơi hăng Yôsep mơ̆ lah. Mơ̆ plŏk lah. Mĭ ƀă dong mơ̆ hă? Tơm ti. Anai kâo mơ̆ rê, ta hơr wê mơ̆r kâo anai, anai, anai mơ̆r. Kơn ki kâo rê, anai, nong kâo anai mơ̆r. Ñu ƀu prê mơ̆r, mơ̆r. Mơ̆ čơmăng, tơ mơ̆ čơmăng djă prê. Mơ̆r, mơ̆r, mơ̆r. Tơ čơmăng anŭn, anŭn, mơ̆, mơ̆r. Tơ čơmăng heng tŭ. Mơ̆r anai, mơ̆r prăng rê. Mơ̆r ta. Anai hiư̆m kơ yơh, anai wia kơ dŏ leh, čô dong hiư̆m kơ gah kơ anai anŭn. Ñu lĕ čô dŏ, ñu lĕ anŭn kơ kơnh anŭn ta ni rê kơ kơte thâo lăng dŏ, mơ̆ pha ñu dong. Mơ̆ kơ rơkâo điện thoại đôč lah, mơ̆ rơkâo kơ điện thoại wia Yuan anai. Điện thoại đôč mơ̆ hai lah. Tê lĕ kơnh ni rê kơ kơte thâo lăng dŏ, mơ̆ pơtih kơ yơh, kơ sa dong. Jai pek kơ anai anai. Tui ta ƀing anai. Ƀing rông anai, anai rông anai. Mĭ đơ̆k lĕ dih tanya. Kơ anŭn mĭ đơ̆k dih. Ngă ta tơ ih tơmŭn mơ̆, mĭn anai mĭn kah kơ anai yơh. Kah kơ anai dong yơh. Anai yơh, wia arăng pơhŭp mă ih lăng mă pơngia anai ih wia hŏ. Trah kơ arăng tơlang kơ arăng mơnuih anai. Pơngia mơtih rê, mơtih anŭn, Noel mơtih hmâo pơngia ôh, anai anŭn. Kơ lĕ hlâo ih lah. Gah hmâo pơngia kăt djă lĕ kơ lĕ. Kơ hmâo ƀĕ gah. Tơ hmâo djă lĕ pơngia yơh. Anai kơ rĭm ƀing rê, anai kơ ñu čô, ñu brơi čô mia tuh, mia tuh lah. Tơm ta anai tơm čô weh. Kơ yap lăng. Kơ mia tuh mơ̆. Tơ ih mĭn tih anŭn mơ̆. Hàn phôn ñu lĕ 2000 anai yơh. Kâo kơ dŭ ƀiă lĕ anŭn mia tuh, ih mia tuh mơ̆ ih ta tơ. Anai ah. Mĭ ñu rơkăl kai khuăt ñum ñum lăng kơ lĕ. Wia kơ mơgŭ lĕ ñum khuăt đah lă kơ ñu lĕ. Prăk tơ anŭn mơ̆. Tơm prăk anŭn 50 thơ ƀơdah anŭn mơ̆. Prăk ih kơ hak tơm ƀơi tŏk anŭn kơ djơ̆ yơh. Tui lĕ kơ hak tơm tih. Hak lah. Prăk ơi anai kih, anai hak prăk anai. Ơi anai kih anai. Mă ia anai. Riau truh ăt sat. Bơni ƀôn sang hă. Dŏ bơni riau sat anai.